Сядодо ламо чить, 2800 иень прявт событиянть видьс, весе масторонь пильгеозксонь чемпионатонтень. Овсе курок республикань прявт ошонтень сыть тёжадо ламо инжеть. Прявт казнесь туристтнэнь туртов – сувенирт, конатнень марто эрьвась мартонзо саи минек республикань пелькскеть, конатнень казьсызь ялгаст ды содавиксэст туртов ды свалшкас кармить ванстомо седейсэст лембе ледстнематнень Мордовиянть ланга. Кодат сувенирт ускомс малавикстнэнень? Мордовиянь ёнкстнэстэ Саран ошов састь культурасо важодицятне ды культурань кудонь прявтнэ явомс вейкест-вейкест марто эсь содамочист сувенирэнь тееманть коряс. Те чемпионатонть учотанок. И вишка эйкакшсто саезь, и покш ломатненень. Истямо покш тевесь аволь весень максови, и те стакачи, и эрявиксчи. Теезь минек и пек паро, пек виев, пек эрявикс, и пек ламо тевть, и пек ламо тевть минек икеле, и минек раськенть икеле. Минек и чемпионат карми, минек ламо кармить ялгат ине масторсто. Секс тевенек ламо и молемась седе тов тоже ламо. Людмила Нарбекова, Эрзянь лемсэ музеень прявтось, ёвтась, эряви седе келейгавтомс сувенирной кедьёнкстнэнь Мордовиянь ёнкстнэсэ. Людмила Николаевна ёвтнесь сувениртнэде, конатне невтить сехте содавикс республикань тешкстнэстэ вейкеть, Эрзянь музеенть, конанть нупальсэ важоди арт-салон. Вана ней зярыя иень перть тей свал сакшныть ламо туристт, чакшт, вакант, пацят, мазылгавтома пельксэнь кирдемка ды магнит, содавикс Мордовиянь артыцятнень репродукцияст марто туить тосто весе минек масторонь ужинетнес. Туристтнэнь мельс тукшныть сэвевиця кедьёнкстнэяк, чаесь, ламбамопельтне ды шоколадось. Федот Васильевич Сычковонь артовксонзо марто. Людмила Нарбекова тердинзе промксонь пелькстыцятнень а пелемс одкстомтоматнеде ды истя жо пурнамс арт-салон культурань кудотнень нупальсэ. Эдь эрьва ёнксонть улить эсензэ мазый тарканзо ды раськень кедьчельксэнзэ, конатне истя жо саить тарка республикань сувенирной кедьёнкстнэнь ютксо. Минек пек парот виренек, минек национальной парк Смольноесь пек паро ды мазый тарка. И секс сон совавтозь туристической пельксэкс минек Мордовиянь. А эштё минек ули конезавод Ичалковский. Племенной завод 27 легендарный, орденоносный. И секскак сон тоже истя жо совавтозь минек пек паро Ицялонь краеведческой музейс. Вадрят ломатне, вадрят морамотне и вадря седе ёжотне. Ицялонь ёнксось свал ульнесь сюпав, истямо кедень путыця ломань марто. Минек тесэ свал ульнесть пек паро ине мастерт. Вечксть пек чувто, вечксть пек ламо сурия, вечксть ломанть. И секскак вот те вот путовксось ули. Минек пек паро керамист Панькин Евгений Вячеславович. Сон корты теке, корты моданть марто, веденть марто, секскак сонзэ истят вадрят сувенирной продукциязо. Минек пек парт Петр Павлович Першинэнь, те чувтонь керсиця, минек ули Ицялонь педагогической колледж, тосо тонавтыцятне, тонавтницятне истя жо анокстыть сувенирной продукция. Минек ули детская школа искусств, дом детского творчества и ламо минек кармить анокстамот те сувенирной продукциясь минек чемпионатонтень. И мон арсян, што путовксонок Ицялонь ёндо ули пек паро. Тавлань чувтосто керсемась, Урусовань кемтне, Темниковань архитектурась. Эрьва республикань ёнксонть ули мейсэ дивавтомс туристтнэнь. Прявтось сеньсэ, эряви видестэ ды тевень содазь теемс сувенирной кедьёнкстнэнь. Ней культурасо важодицятне эрязасто тонавтнить те тевенть, саест инжетне ансяк паро ледстнемат Мордовиядо. Екатерина Евстигнеева, Александр Данилов, Од пинге программась.